Kardom viewers, nanglitum kadokave si me theklong tahai po lapen ke chini tahai po, pi apot ma pulo tangte non apor lapusonsi CEM Tuliram Ronghang kangbo. Alam abang neli kopi aphansi pulo pulo tangte aphrangsi nangtum labangso alam arjan nangpon tha. এইটোৱে কথা মানে। কেলে এতিয়া আমাৰ এৰিয়াতে গুৰিটো কেলে দিছো? কেলে দিছে? গুৰিটো দিব নালাগে নহয়। কি কথা? কি কথা পাতক? Hala sopar dono de, pilo nai kam nai da. Hello, sir. Hello, sir. মই কোৱাটো ভাল নে নহয়? যোৱা বছৰ জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। Lasi neli kipudamji pu abang ke lalo, labangso alam ke aphong aphong lo kacharo nelitum sorkar pusitame laso alam ke nangpajutji aphan nelitum choningri apatai dopiklo pusitame koson pen koson lone non ta pachun thekthelang. Lasi choningrilo nelitum pini kecherai alam abang langlo. Kedamtang ahoklo nelitum Tapat asor bate Karbi arat atum le Chomang atum jasemet ke hidi nangpelongle pen nelitum kakham khevrak pi kali. Nelitum kachiningri ason abang ke hala karlitang original apran karmudet abang atum aphan nep ingnangsi alangtum aphan ahok akangsai pinangji pu laso isi ke ka-demand dolo. Hini abang ke longle phelak bate ahoi alam abang ke lake Lapangap ba Tapat asor le kachingvai neli bate latum le ahoi alam aputhak abang ke latum le kejong nangji kali pu pensi angsong atum aphan hodai nang pusi hodailo. Bonsitame latum abang ke hala kedamtang ahut hala bangkethom aphan ke nep ingnang alo ahoklo, amen akur anta nangpilaplo. Bonsitame isi kechokche, isi kechetong thudet alam abang ke alangtum la late Oriwel Timung kithilot lake Lapangap alongle arlo pu alangtum ningjedet ajoine si chetong thudetlo. Laso apotsi pini arni ako chingki thu nangkoklo. Hala dak le si ketok lake Lapangap area arlo pu le alangtum toktedet pu asonte pini ason ako chingki thu joktok nangji pulo. Jongsi latum Lapangap area arlo pu jongsi nelitum chedondundetlo pulo tangte lake Meghalaya arlo mandetpo. Lake laso alam, laso akot achet pensi mo ke latum pensi nangtum si halaso arni Oriwel aphan apathilo latum abang ke Lapangap arong arlo pu nangtum chedondundetlo ke. Lo ke lake Meghalaya alongle lo pu laso alam dokok na pu matha pensi nelitum abang object detlo, object det aputhak abang ke laso abang correction klem nangji pulo. Pen pini meeting along sitame neli pulo nangtum administrative atum jongsi kebang polling artiduk longte lake Assam lo, lake Meghalaya pulo tangte kosonsi nelitum ladak nangchingsam dun. Lasi lason abang nangtum ke inut umpire pulote umpire do pame neli aron ateng pusi doni. Jongsi one sided damlo tangte laso game abang ke inut dakji pusi pen la law and order atum ta pudunlo. Lasi ako neli puthulo, itum la border alam abang ke itum administrative atum pen lapen itum rong aso chingvai chotchot abang ke chokchedetji. Lahai a border alam jongsi pachunji pulo tangte lake politically alam si damnangji apot lake akethe keding atum, EM, CEM atum, Chief Minister pen chenglok latum pensi chingki chethan pensi klem nangji kali pulote nelitum rat lapen itum administrative atum pen chingvai chotchot abang ke kam chunche. Athema nangtum law and order atum ke peace do nangji, monsam do nangji pu alam si nangtum ke klem chot. Labangso alam arjan mate labangso clips along nangtum kethek along kopilo pulo tangte lake Tapat along lapusonsi non lethot ta ako ron asonsi itum thek ponlonglo. Lake civil war ason. Lasi pini ilitum kopi along pensi ladak pen ilitum CEM Tuliram Ronghang aphan ingbodet pu kipu nangkok ma pulo tangte penang an arni pen lo ilitum labangso ahomoisa mate labangso ghotona kachingtang nang. Pini ilitum thekdam longlo lapen ke ilitum chingtang nanglo je ilitum akorte Oriwel Timung sitame laso Tapat alongle ajoine pensi, bang nangkacherai ajoine pensi pini alangli sitame acham namphitlo. Pini neli alangliphan labangso video along neli thanpon-etlo, nanglitum lang lang pulo tangte langdam tame mo kejut atum. Setame pini ilitum chethan nangkok kopi apotlo pulo tangte non apor ilitum a-CEM mate Tuliram Ronghang alangli setame pini apor ingbo chok asonsi ilitum theklong. Lasi CEM kangbo alam abangke ilitum kopi alamsi chethan nangji pulo tangte haladak River Timung alangli thilotlo, lake Tapat along, lata longle alam pen apot. Lasi pini ilitum langdamlo pulo tangte border along ke haladak kedo atumsi chini, je kopusonsi me kejang ahut tame, jirlo tame kethur nangji ma, bang nang-attack detnat, bang nangpu detnat, lapen ke bang nangtheng nangchok detnat. Halason kaike apor setame kaike, kaike, kaike arnivang setame kesung kachingtang nang. Setame ilitum a-CEM lapen ke ilitum a-EM atum konatlo pulo tangte pini hadak ephong nat ta cheklang damde pinlang. Setame pini ilitum non apor itum kethek damlong kopilo pulo tangte Tuliram Ronghang alang mirthang alang joi ekdom ase kili hangser hangjer meeting kedo. Ilitum labangso alam arjan along thek damlong. Ilitum council ta eklai vet to ilitum haivekji. Matha nangde, haivekji. Lapen ke Karbi Anglong arat atum aphan ke inut banghini jongjung political ale kelongji aphan. Inut banghini jongjung political ale kelongji aphan kethan ta akoi kipi ta alam ke Karbi Anglong arat atum ke kroikre lapen isa se lasi arjap thip lasi pini ilitum dak kedo-an leader atum ta Karbi Anglong arat atum aphan ilitum choro vek nangji don. Ilitum kopisi ladak pen kechini damlo pulo tangte ilitum jonghe le ilitum along nangsarlang jonghe setame, nangsarlang 30 setame, nangsarlang 70 setame, jonghe a-volume pathi non, jonghe alangliphan ase ropset ropset non setame alangli ase si chepahenglo chot. Setame pini ilitum kopilo theklong pulo tangte ajat ta theklongle. Alam abangke keklem si klemkle. Give and take policy angbong ta chingvaipo pu, la ta chingvaive. Lapen ke alangli lapu-an set akaheno lo je ilitum along pen pini arni an setame CEM Tuliram Ronghang aphan ke ilitum kangbo asonsi ilitum thekponlong. Lasi lapuson a-CEM pulo tangte alangli CEM kachemanji ilitum pu-vai nanglang ma. Lasi pini ilitum langdamlo pulo tangte alangli ke non ke MLA cheman pu, CEM ke anut kaprek aphan chepek thupo mane. Mate alangli CEM chelong thulok lahai mane. To hala ke party alam lo. Setame non abangke party alam pupe pinsi non abangke alangli langdamvek nangji. Lapen pini arni ilitum langdamlo pulo tangte Tapat along areng ahu keso atum ke dopik dopiklo. Lapen ke apran kedam alam itum chethan damlo pulo tangte River Timung tame ingbo do. Setame nangtum chinilo ma? Hala River Timung alangli apran dam-et pen setame pini le thota apo lapusonsi nangtengkhenglelo. Pini la-anvet kali itum chelangdamlo pulo tangte ilitum dak Diphu along tame nangtum labangso alam arjan tangpon tha. To aphrangsi pini solangdo Karbi arat aphan, nelitum Karbi Lo Charli Asong pen isi kepachini pon kangtung ke lahenlo. Je nelitum ladak Manja ahavar along dak Kengsang aso atum mate dak Muslim Miya akhei atum dak lang-ok kachojor, bo-ok kachojor pen penang an dak kam nangkeklemdun dolo. Lasi halaso adim along abang isi Karbi Lo Charli Asong abang kethekdamlong ke lalo, dak Jari Teron LP School arai along alanglitum akethu ke-ui kevar, halabangso akethu ke-ui kevar adim along school perong cher apotsi haladak osomar atum, lo kecharli osomar atum a-problem dokokna pu pen Karbi Lo Charli Asong ariso ejang atum damlo. Halaso apor ahut sitame nelitum penang an duty keklem pen thekdunlonglo. Arnisi abang ke lalo, alanglitum la akethu ake-ui abang langroi along kevar ajoine nelitum Karbi Lo Charli Asong pen hepdun cheksi alanglitum aphan sitame penang an thanlo, bojailo. Puvoiphit sitame non abang ke Karbi Lo Charli Asong atum aphansi ako labangso amei abang challenge. Karbi Lo Charli Asong aphansi ladak Manja thana along abang pen FIR nangpilo nelitum aphan. Lasi labangso a Karbi Lo Charli Asong aphan FIR kipi haidet komat amonit lo, konat a-rights lo? Alangli ladak without any trading license si alangli dak kam nangkeklem. Alangli dak alo avepin pensi alangli kam nangchoklem. Puvoiphit sitame inut Sukur Ali pu abangphu Karbi Lo Charli Asong aphan nangka-challenge haidet. Lapen halabangso amei aphan ke-support dun abang ke Manja OC Soraban Ingti, dak OC si alangliphan ke, alangliphan ke kacherai dunlo. Amei aphan kerai dun abangphu Manja OC Soraban Ingti. Lasi alangliphan nelitum Karbi Lo Charli Asong pen than pamelo. Je alangli ke dak license avepin pensi kam nangkeklem. Alangli dak nang arrest avepin pensi kam nangkeklem. Lapen alangli kam keklem akethu ke-ui an tame langroi along si kevar, hala kevar vek nangji kevar damde pusi kabojai dun. Puvoiphit sitame ke lasi nangkachelen. Lasi pini Karbi Lo Charli Asong atum dak thana along ta vanglo. A solution ave. OC abang ta nangpulo. Dom a jodi a KSA pu neliphan nangpulo bato ave pun pen. Lasi nelitum pini vanglo. Pen alangli pulo, nanglitum aphan FIR pidetlo, nanglitum aphan nangvek nangpo pu. Are, who is Banja OC? Is he the protector of Bangladeshi? If he is the shield to Bangladeshi, he should go away with the Bangladeshi. We don't like him as an OC in Manja. But Labangso alam arjan nangtum kethek ponlong lake asi kaprek kalilo bonta lake laso alam pen apotsi alangtum ghotona do-i nangkok. Pi apot ma pulo tangte neli ruidam thu voi avelo lapen ke neli paklang thu voi avelo. Setame non apor lapusonsi KSA atum alangtum chepangtang kring pen ajoine si pini apor an tame lapusonsi Miya atum aphan ingtang kring lapen ke Miya atum aphan kachesong pado ponlo. Halabangso along pen itum langdamlo pulo tangte konatsi ilitum a-leaders atum kedokliplo. Non apor ilitum kadokave tame kachini nangji ke lahelo je alanglitum a-KSA chot kali, alangtum det kali, ilitum along Karbi Anglong ke. Setame non apor ilitum a-KSA atum dopik hangjar. Pini langdamlo pulo tangte ilitum langdamlo pulo tangte anuttin ta amethang telong chevek rap asonsi ilitum theklong. Setame pini neli ladak pen KSA aphan debatable meme ason neli ningje je choro thu si choro thulo je nanglitum a-KSA atum kachepangtang thekpo. Setame pini neli isivet apor ningje ingtung je Thomson Rongpi a-party a-KSA atum aphansi pini neli ningje ingtung je alangtum lapu anlo je ne pu number one netum helo pu kachipu setame pini alangtum ke lapusonsi alangtum amethang a-KSA kali. Ahok neli puji amethang a-KSA kali, bonta lake BJP a-KSA pusi neli puji. Athe lapu anlo je la-an chot kali, non laso KSA atum nanglitum non kelangpon labangso clips mate labangso alam arjan kelangpon ke lake alangtum a-KSA atum mate anut kaprek a-KSA atum. Setame ilitum langdamlo pulo tangte Thomson Rongpi a-KSA ke kopilo pulo tangte Duarbagori EM along lapusonsi mass joining ahut along a-photo nangtum langtha. Lahelo. Lake kopilo ma pulo tangte lake Duarbagori mass joining along hala Jiten Phangcho atum aphan lapusonsi poho karvak along kaheten do. Lasi lapuson a-KSA president pulo tangte kopusonsi ilitum pu unpo. Je ilitum ahamphang aphan kopusonsi nangcherai unpo. Ilitum overall pen langdamlo pulo tangte dak Karbi Anglong along ke non apor BJP atumsi alangtumsi top lo. Pini langdamlo pulo tangte non MLA kilik ahut tame kehai tame Nijang Rem an. Lata massive number pen. Setame pini nangtum chinilo ma don atum. Ilitum Karbi Anglong along non an tame lapusonsi BJP arat chari asong atum ethe ta nam ningje jelang lake Tapat along. Lasi pini ilitum langdamlo pulo tangte non apor itum chetherak meme lapen chingchingso meme. Halason a-party atum alongsi Thomson Rongpi ta dunbomlang. Lapen ke Thomson Rongpi aphan neli kipudamret alam abang ke lapuson helo je alangli inut a-leaders lapen ke alangli inut a-leaders pulo tangte alangli ke inut kilit pon nangji abang. Setame alangli kilit pon nangji abang, setame pini apor jongsi BJP anatthusi chingbe dun rong lapen ke alangli lapusonsi mass joining alongsi chepa-okdun alongsi attend rong pulo tangte ilitum a-Karbi aphan kejaponji, ilitum a-society aphan kejaponji abang pulo, komatlo, konatlo leaders. Lasi pini leaders pulo tangte alangli independent si dun nangji, setame non apor ke ruling party along kedunsi ilitum thekponlo. Lasi lapuson pulote ilitum langnopik lapen ke chelangnopik aja. Lapen ke ning masi chethethai lo. Setame to KSA atum do-o lisi lo. Jongsi do-o-e pu tangte laphan ta ponpedet ko. Mate lapusonsi Sukur Ali Miya aphan tame ningje haihedet ko. Setame anut kaprek kaprek a-KSA atum abang mepik ajoine si pini apor alangtum asai cheklem lasi choro parpik lo. Setame non apor ilitum kachethan nangji abang ke lapuson helo je Tapat along non apor lapusonsi ako civil war nangpangcheng pon thu tanglelo. Labangso civil war along ilitum langdamlo pulo tangte ilitum akhei aphan nahokpik doji. Pi apot ma pulo tangte latum amek jang thekthe, latum hala kitap kacharli atum school kedun atum tame kitap charli thekthe. Kopi apotlo pulo tangte hoi nepu aphan ke areng paso-etlo, har nepei aphan ke areng paso-etlo, baphuli pen nang-ap-etlo, thai pen nang-ap-etlo, nopak pen nangtheng-etlo. Lasonsi ilitum theklongpik. Setame ilitum overall pen langdamlo pulo tangte komat atumlo kechokche pulo tangte non a-government atum, mate lake BJP government atum. Lasi pini neli phere repin pen pudaklo, jongsi nangdom do lapen ke nanghimot do pulo tangte Mister Tuliram Ronghang lapen Doctor Tuliram Ronghang nangli Tapat along damsi ningje dam plum plum tha. Taki nangphan aning nangchethe thekji aphan. Pi apot ma pulo tangte non apor nangli rat ahongjai along lam kaningje abangke ington melo, athe nangli ke hai-etlo. Nangli anut kaprek aphan pajoin reji lapen mass joining pajoin reji pu hai hai ke nangli klem amatsi klem nangledetji apot. Pi apot ma pulo tangte mass joining along tangka kepadam ko-an ma halabangso along pen nangli Tapat arong asor aphan le rap thurong asonte halabangsi kemeji. Seme pini ilitum kopilo ketheklong pulo tangte ithe ta alangli ningjeje kena. Lasi pini neli kadokave aphan kachiningri abangke lapuson helo je Tapat arong asor atum aphan. Nanglitum setame lapusonsi Tuliram Ronghang ingbochok pura banner ta thippo. Anlo pulo tangte alangli chetherak. Lasi pini neli labangso alam arjan a-thumbnails along neli kep kaponda ke lahelo je Tuliram Ronghang kangpu. Halabangso alam pensi pini neli nangtum aphan than meklarlo. Kopi apot ma pulo tangte clearly concept ke lahelo je Tapat arong along Tuliram Ronghang non puta visit damdelang lapen ke alangli visit dam tahai mene setame own lapusonsi own business mate alang methang a-businessman ajoinesi alangli ka-visit dam dam setame pini lapusonsi laso condition lapen ke laso a-situation pen ke alangli ke visit damde pinlang. Lasi ka-visit dam serakji aphansi pini neli labangso alam arjan bondalo, lake kopi ma pulo tangte Tuliram Ronghang ingbochok. Lasi pini neli nangtum kadokave aphan tame kachiningri abangke lapuson helo je Tapat arong asor atum aphan. Nangtum konat ma ketarme ason an lapen konat ma ketarme along an Tuliram Ronghang ingbochok pura nangtum tarthipnon. La-anlo pulo tangte alangtum therak. Lasi pini neli lamthe lapu-an si ington pon ikoklo. Kadokave kelang chepaningding pen ot dome thangme kurvangthu. Kardom. Nanglitum jongsi Oliver Timung kithi alam nanglitum chinidamdelang pulo tangte ladak thek iknon, nangtum thek iknon.